сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көрнекілік ойындар. Сабағымыздың алдында қауіпсіздік ережесін үй жағдайында сақтай отырып сабағымызды бастаймыз оқушылар. Оқушылар, сапқа түзу тұрамыз. Жел, тік тұр. Оңға бұрыл, солға бұрыл, кері айнал. Оңға бұрыл, кері айнал, солға бұрыл. Оқушылар, орнымызда тұрып жүгіреміз. Қолымыз кеуде тұсында. Жаттығуымызды бастаймыз. Жүгіру жаттығуын кем дегенде 1 минуттай жасаймыз. Жаттығуымыз аяқталды. Бөлмеміздің ішін айналып жүріп, демімізді басамыз. Жаттығуымыз аяқталды. Бастапқы қалыпқа орнымызға келіп тұрамыз. Оқушылар, бүгінгі жаттығуымызға бізге доп қажет. Допты қолымызға аламыз. Бірінші жасалатын жаттығу, басқа жасалатын жаттығу. Допты алдыға қаратай қолымызды созып ұстап, басымызды 1 алдыға, 2 артқа, 3 оңға, 4 солға бұрамыз. Жаттығуымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Жаттығымыз аяқталды. Осы жаттығымызды 3-4 рет қайталап жасаймыз, балалар. Екінші жаттығымыз. Допты алдыға артай қолымызды созып ұстап, 1 жоғары көтереміз, 2 төмен түсіреміз. Жаттығымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығымыз аяқталды. Осы жаттығымызды 3-4 рет қайталап жасаймыз. Келесі жаттығымыз. Дәл жаңағындай қалыпта екі қолымызды алдыға созып, екі жаққа қаратай, оң жаққа 2 рет, сол жаққа 2 рет қолымызды бұрамыз. Жаттығымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығымыз аяқталды. Осы жаттығымызды 3-4 рет қайталап жасаймыз. Келесі жаттығымыз. Допты белімізді айналдырып отырып жасаймыз. Жаттығымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. Енді келесі жаққа. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығымыз аяқталды. Осы жаттығымызды 3-4 рет қайталап жасаймыз. Келесі жаттығымыз. Допты дземіз көтерілген сәтте астына айналдырып алып келеміз. Осы жаттығымызды екі жақ аяғымызға кезек-кезек қайталап жасаймыз. Жаттығымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2,
3, 4, 1, 2, 3. Жаттығымыз аяқталды. Осы жаттығымызды 3-4 рет қайталап жасаймыз. Келесі жаттығымыз. Допты оң қолымызға ұстап, сол қолымызға тез әкеліп береміз. Жаттығымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз. Жерге отырған күйде допты аяғымыздың арасына қысып, ішімізге қаратай тіземізді бүгіп қайта созамыз. Жаттығымызды бастаймыз. Келесі жаттығымыз. Жерге отырған күйде допты аяғымыздың арасына қысып, тіземізді ішімізге қаратай бүгіп тартып, қайтадан созамыз. Жаттығымызды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жаттығымыз аяқталды. Осы жаттығымызды 3-4 рет қайталаймыз. Келесі жаттығымыз. Допты қолымызға алып, артымызда тұрған лентадан жасалған 4 бұрышты кубик тәріздес кедергінің ішінен секіріп өту арқылы жасалады. Допты қолымызға аламыз. Артқа 4 бұрышты кубиктің ішіне барып, сол аяғымызды көтеріп, оң аяқпен алдыға бір лет және де оң жаққа бір лет секіреміз. Жаттығымызды бастаймыз. Жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз. Енді оң аяғымызды көтереміз және сол аяқпен сол жаққа қаратай секіріп жасаймыз. Жаттығымызды бастаймыз. Жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз. Допты алдыға қаратай екі қолымызды созып, допты дүзе ұстаймыз және де қос аяқпен алдыға секіріп және артқа кейін қайту арқылы жасаймыз. Жаттығымызды бастаймыз. Жаттығымыз аяқталды. Осы жаттығуды 3-4 рет қайталап жасаймыз. Жаттығымыз аяқталды.